A wir I chi, mae'n angredadwr perfformiadau fan hyn. Dio ddim syndod fod fynnag os neu enwi'r cystadleuwyr I chi. Jack Robinson yn gyda o Iwerddon ar stondin rhif 1 ar 2 wedyn Gwion Lloyd Evans sydd wedi bod yn gyn bancampwr Cymru yn ogystal â cystadlu yng Ngharfan Cymru. Kevin Williams wedyn ar 3 ar 4 Hamish Mitchell sydd wedi gwneud argraff allan yn Ffrainc yn ddiweddar. Ond wedyn David Bewick yr Iceman fel maen nhw'n galw fe, un o aelodau o tîm Seland Newydd ac yn ochr bellar y rhes yna Roland Smith sydd yn un o gneifwyr gorau'r byd yn sicr bod cneifiwr gorau'r byd nes I Richard Jones gwrdd â fo allan yn Ffrainc na. Mae o ar ei bedwerydd oen yn barod, mae'n angredadwy pa mor argoeddiedig mae o bod o'n mynd I berfformio'n dda fan hyn. Mae yna gymaint I brofi gen fo wrth gwrs achos yn unigol rwan mae o wedi colli'r teitl na o fod yn bencampwr y byd a hynny I Gymro am y tro cyntaf erioed Richard Jones ond y fan hyn boes bach mae o'n hedfan a fel dwi'n dweud da ni mond yn yr rhagbrofion yn y gorlan gen fo, mae gen fo I frawd Matt Smith sydd yn dal recordiau hefyd. Ond golwg sydyn fan hyn rwan a Jack Robinson o Ogledd Iwerddon yn cneifio yn dawel bach ac yn hysgod yr enwau mawr mae I gyd ond yn perfformio yn arbennig o dda. Dyma ni ar 6 fel bynnag Roland Smith. Drwchwch chi ar y crefftwaith sydd yn digwydd yn fan hyn. Mae'n eithriadol a dweud y gwir. Mae'n gwneud I bopeth edrych mor hwyd, ond mae yna rhyw yrru fan hyn, mae yna beiriant fan hyn sydd yn eithriadol yndi. Ar 3 I mewn â ni wedyn Kevin Williams ar ei oen pedwerydd oen yma yna. 1 a 2 fan hyn ydy Gwion Lloyd Evans a Jack Robinson. Gwion Lloyd Evans hefyd yn cael hwyl arni, mynd rownd y cefn ar gyfer y tansail. Ac wedyn ffwr â ni unwaith eto lawr ar ochr ddwytha yna. 1 dan y gesal, 1, 2, 3 fan hyn wedyn. Mae yna 7 trawiad I fod tan bod chi'n gorffen yr ochr yma meddyn hwy fi. Dwi'n cymryd lawer eich mwy na hynny, cofiwch I fod yn daclus. Mae'r boes yma arbennig gem. Ges I air efo'r boi yna, David Bewick, pan ddoth o fyny yma ddo I derbyn croeso gan bawb. Mae o'n 20 oed ac mae o'n dal yn un o gneifwyr gorau'r byd. Felly mae yna ddyfodol o blaen cneifwyr 20 oed. Cofiwch hynny pawb sydd allan yna ar 4 wedyn. Hamish Mitchell di'r boi yma. Allan ar oen yna gen o fo a mewn â fo ar gyfer I 5 oen. Pethau mynd y dda yma. Dyna chi olwg gwahanol ar Roland Smith. Sbiwch, sa'n byd I weld ar ei wyneb bod I o ddim yn poeni dim. Does a ddim pwysau o gwbl. Mae o jyst yn canolbwyntio ar ei waith. A mae o'n gwybod bod o'n un o'r bechgyn yma sydd yn sicr o gyrraedd trwy'r nid yn unig y rownd cyn derfynol, ond y rownd derfynol. Dyna lle mae lygad o. Ar 1 wedyn, dyma ni Jack Robinson yma hyn yn mynd rownd yr ochr gyntaf yna ar yr oen, 5 oen allan gen o fo ar un o bryd. Y gwddw wedyn 1 cam ymlaen, gwneud yn siŵr bod yr oen yn gyfforddus. Mae'n eistedd I gymffon yma na, di o ddim yn mynd I fod yn gyfforddus am hir yma na, so mae'n rhaid gorffen y troiad yna reit sydyn. David Bewick ydy hwn wedyn, wedi dod I mewn y funud ola yn lle Cam Ferguson oedd yng Ngharfan Seland Newydd tan yr wythnosau dwytha. Mae Cam Ferguson wedi gorfod mynd adre efo'n debyg. David Bewick yn fodlon, hollol fodlon I gamu i'r adwy a derbyn y croeso yma yng Nghymru. Oedd yma llynedd yr un pryd yr adeg yma hefyd yng Ngharfan Seland Newydd. Maen nhw'n bobl eithriadol. Oedd Roland Smith, biwch arno fo, yn sefyll, wedi pwyso'r botwm coch na, ymhell ar y blaen I bawb arall. A'i fylaf iddi trwy'r dydd, tybed, dyna'r olwg cyntaf arno fo. Fi welwn ni o lawer gwaith eto.